Прычоска, макіяж і проста чароўны вобраз, быццам на чырвоную дарожку. Сёння для гэтых жанчын дзень асобы, новы крок у жыцці. Усе яны такія розныя, але аб'ядноўвае іх адно – хвароба на анкалогію. Фотапраект «Мы можам, я магу» сабраў разам жанчын з розных куткоў краіны. Падтрымаўшы ініцыятыву Аксаны Андрыенка, заснавальніцы праекта «Я люблю жыццё ў Расіі», Наталля Юхта ў Брэсце вырашыла дапамагчы тым, хто страціў надзею на паўнавартаснае жыццё. Сама Наталля прайшла праз усе выпрабаванні анкалогіі і сваім далейшым жыццём імкнецца даказаць: дыягназ гэта яшчэ не прысуд. Я не знала, где вот черпать информацию, энергию. Вот я почувствовала, что вот пройдя все это, да, я понимаю, вот, что необходимо человеку, столкнувшемуся с таким диагнозом. И я считаю, что вот могу своим опытом поделиться и продолжать этот марафон, начав в Бресте, также продолжить в других областных городах. Ірына Кукарава даведалася аб дыягназе нядаўна. Рак шчытападобнай залозы для жанчыны сапраўды стаў бар'ерам у жыцці. Ірына спрабавала ўсяляк забыць аб праблеме, але праблема наступала на пяткі. 3 месяцы таму жанчыне зрабілі першую аперацыю. Цяпер яна чакае другую. Нужно показывать то, что жизнь на этом не заканчивается, и даже во время лечения, когда человек проходит химиотерапию, не надо в себе замыкаться и самого себя жалеть ни в коем случае нельзя. Надо двигаться, наслаждаться жизнью, брать все от жизни, все, что нам дает мир. Алена Серада спецыяльна прыехала з Турава, даведалася аб праекце з сацыяльных сетак. Калі Алене паставілі дыягназ рак малочных залоз, яна была зусім адна. У пошуках маральнай падтрымкі жанчына адкрыла ў сабе новае хобі – пячы хлеб. С этим можно жить. Это не приговор. С этим можно жить. С этим нужно бороться. Об этом нужно говорить очень много. Ни за что нельзя молчать. И люди должны увидеть, что женщина с таким диагнозом может быть красивой, может быть любимой, может быть востребованной. Болезнь – это не повод опускать руки, и болезнь не повод опускаться самой. Пасля фотасесіі арганізатары плануюць зрабіць выставу, магчыма, у анкадыспансеры, каб паказаць усім хворым на анкалогію, што яшчэ не ўсё страчана, жыццё працягваецца. Тацяна Гнатавец, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».